Arsobaon tu debata. Hamu akadongan saha perseaon nunga digohi debata baga-bagana mangalehon todi parbadia songgok tua kasisianna dohut saluhut akana persea di ibana. Pesta perningotan Ari Haroro nitodi parbadia sadarion pai baruhon perningotatta nadileho debatado todina mangingani pai baruhon dohot mergogoihon hita asa mangului ibana. Atong adorak sobongot kita tu persauran nabadia rap dohot debata di tonga-tonga ni huriana tapa hohom jara tapa hibuluma roha dohot pikirata. Tapangiar ma soarata memuji debata maredde mahita sian buku edde nomor 108 mamuka sanaya sada saatro di ayat 3.
ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Sian Sion, si Tuhan ni hadengganan, marsinot dang debata, say narodo debata, jaladang tagamon hohom ibana, ay songonod do didok Jahova. Jahova do jala ibana manodangi hita, tabathon hamuma akapelean pestai, sahat rodi akar tadu ni langgatan, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan Yesus, hudok hami mauliate tuho, sian nasa rohanami, ala di paujak ko huriam di tanoon, jala ala dohot hami di jauho tusi, say suru mator di perbadia tu rohanami, asa tunghu parhatopot hami, ho hanguluan nami, asa lohot tu ho hami, marhite-hite haporseao nasitong, jala asa totoku halasok kami, pasangapon guarmu, natar puji rodi saleleng-lelengna. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, imana tersurat di Rom 12 ayat 10 sada, songonon ma didok tisi. Unang sumurut ringgas ni rohamuna, partod dinagirgir mahamu, oloi hamuma Tuhani, ido sahatna, atong rak mangidugogo mahita, tu debata, laho mangulahon nahobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon nahombar tu patik mi. Amin.
tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pergogo nasohatu dosan. Sitopa nasana adong paruhum natigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite-hite sian pangalausion mi nami di patikmu. Ima marhite-hite siat tubuh-tubuh ni rohanami na roai. Nasian pakatayon nami na soture. Rodi panguluyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Yesus hona uhum hami alani dosa nami. Alaina tersol-sol bagi do hami nuaing alani. Asima roham di hami. Ale debata nami. Pardengga basa jala para siroha doho. Alani anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Dia sama dosa nami saluhutna jala suru matod di perbadia turohanami be asa tarbahin hami mangului ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami tuang nguluan na sora suda na pinar bagabagam di akka na porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Roma hamu asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jahova. Tung rara dosa muna songot abit dakdap bunga dakdap. Botardo bahenok pusongonita. Nak perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen.
hatani debata turpuk epistel di pestata sadarion imana tersurat di Yesaya 40 mamukasan ayat 12 sahat rodi ayat 14. Tungise naung manuhati aka aik manggim jala di jokali aka langit jala di balei nasa orbuk ni tanoon jala di dasing aka doluk marhite-hite timbangan jala aka butul-butul marhite-hite hatian. Tungi sema ibana mangalap roha asa di parohai ibana jala diajar hotu ibana lapang ni uhum jala diajar hotu ibana parbinotoan jala di paboto hotu ibana lapang ni hapistaran ido sahatna martua doaka na tumangihon hata ni bata jala na upeopsa. Amen.
Mahita makatidakon haporseaot tai songon pakatidakon nidongata sa haporseaon di sadok portibion rak mahita amado au porsea di dibata Jahoba ido ama parkugo na suatu dosa na tu mapalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jahoba na sasadai imana kinubuon ni si Maria nagabe-gabe syaton di perbadia adorak sohabuhan ido tuhata natu maun nabernit di panghuman ni silatus nama terpaja do ibana di hau pinarsilang natuat tu benatoru dong ditanum na mulak mangolu di hari patuluhon nama naik tu surga lauhun siamun di bata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani misiba ibana paima mulak sogo tu tanon mangumi halak na mangulu dohot na mate au porsea diton di perbadia jala adong sada huria na badia huria to pane halak Kristen akan na badia dohot dia sani dosa dohot dia tai na mandok mulak mangulu so dai gini halak nong mate dohot dia nguluan na surasuda amin.
Apa saat ma pilihan data papungon tua dupan di debata martang yang mahita ali debata manami na di Banua Gicang udua ruruan ni salut silin leon nadinggan dot nasau di basa na molius upasat hami masyan na ni leon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hukus di jolon pasu-pasu may jala ramoti asa uparasia kami pilihanon patimbulon harajon mu di tonga-tonga ni uriam dot di portibion buhay marohan nami marhide-hide toddim asal mutadda hami gorang ni silin leon mi di hami salam girgir main mandok moliate tuho marhide-hide Yesus Kristus Tuhan nami amen. Nasutara samdogurang ni silon leon mudi hami toddim na badiai di leo kotu hami jolma sumonggopi hami nalia nau margaido di leo kotu hami jala gumurang do isian portibion dot sian pangisi nasudi on pe moliate marwan nami jala pujian nami maho ala ni sudi habal gaon dot hamuliomu naung pinapatar mutu hami saya leon maton di parbadiai turiam akan naulo mangikut ton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari dirajai di patiur di parbadiai jala di patok-tok kami mian di barita nauli aliton di parbadia saya pasada mauriam napi napungu-pungum samar si jaloan jala marsi haholongan songonaka ruas di daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai sondangi jala patiur mahami sautada hami aka dosa nabalga dot namet med sipasi dingon nami saya buas mahumani sadosa nami asalam badia jala ibaru hami ganupari asa tarbaik kami saur di bagasan huriam nabadia nasa sadai sayo dihon jala padomu mahami tu amai asa posrohan nami mandok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus saya tambai silem leon tu huriam asalam ganda torotnya ke parbarita nauli dohor pangajari dohor para siroha nama maritaon habal gaonmu di portibion saya sondangi jala pasu-pasu sudi parpungon jala Kristen di gereja di parsikolan nang di bagas nabi asa tahu nasida saur tu parpunguan subut saya sungguli akana tarpudo jala pargugu yakana gale saya songgoti ma akana neang dohot na takang marroha asa ditinggal hon nasida hajahaton nabi saya parrohai ma akana bujuk roha jala apuli akana marsak dohot na dangoli asa unang di rupa-rupa portibion akana mangului ho saya tatap mana targugut dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsion di Tuhan Yesus saya jari nasida maralus jalamian ma ho di bargasan nasida saya ramoti ma pikiran ni aka panggonggomi panguhum dot aka raja asa tigor uhum nasida jala asa dihabiari nasida ari paruman subut saya patugu haporsionan asa toktong hingot hami naung sesa dosa nami jala bonomu hami tuhanguluan subut saya sungguli pakirimon na mangulu di hami asa pos rohanami nang malake dagingon pangulumu domuse asa masuk kami marnida di bata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen ali di bata ama nami na di Banua Gicang udua ruruan ni salut silien leon nadingkan dot nasau di basa na maliutus upasat hami masian nan leon mitu hami pilihan nami tuho say jalo mai gabe uap na hukus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti sahu para siak kami pilihanon patimbulhon na rajon mu di tonga-tonga ni uriam dot di portibion buhay marohan nami marhite-hite toddim salam utadda hami godang di sinan leon midi hami salam girgir hami mandok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan di batama di sondakot Tuhan di batama buhina tuho jala sima rohana di daun di lopakot Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaur hon madamena tutod di munabi.